Voici l'histoire d'un mythe oublié, l'histoire du dieu du ciel qui désespérait d'avoir un enfant. Malgré ses pouvoirs, il constatait non sans s'émouvoir qu'il n'attirait guère les autres dieux. Malgré les couleurs variées de ses yeux qui changeaient selon le temps qu'il faisait, parfois gris, parfois bleu ou orangé, malgré sa barbe faite de nuages, il semblait aux autres beaucoup plus sage de ne pas aimer cet être instable, pouvant être aussi doux que détestable. On voyait vite son état d'esprit. S'il était triste, il déclenchait la pluie. Si subitement il était pris de rage, il provoquait le pire des orages. Quand tout à coup il se sentait joyeux, alors le soleil éclairait les cieux. Comme nulle déesse ne l'aimait, faire un enfant semblait bien compliqué. Mais le dieu ne se découragea pas. Kaelo, c'était son nom, seul créa. Dans le ciel, il saisit un cumulus, le façonna et ajouta en plus son souffle divin. Il avait sculpté une femme aux fort jolis traits. Grâce au pouvoir du dieu, elle s'anima. Enchanté, son créateur la nomma. Il choisit Céleste, fidèle sa fille, décida qu'il formait une famille. En apprenant cela, les autres dieux voulurent la voir de leurs propres yeux. Tous s'émerveillèrent. Quelle beauté! Certains eurent envie de l'enlacer. Mais le tonnerre tout à coup gronda. Le dieu du ciel hurla. « N'approchez pas! Le corps de ma fille est fait d'un nuage. Ne pas l'embrasser serait plus sage. N'essayez pas même de l'effleurer, ou sans prévenir, elle disparaîtrait. Si cela ne vous dissuade pas, sachez bien que vous risquez le trépas, car je ne laisserai personne la blesser. Osez me défier, je me vengerai. » Tremblants, les pauvres badauds s'en allèrent, redoutant Kaelo et sa colère. Il surveilla ceux qui venaient trop près. Il isola sa fille des années. Céleste évolua donc dans les cieux sans pouvoir rencontrer le moindre dieu. Cependant, son père et elle ignoraient qu'elle avait un admirateur secret. Le dieu du soleil était amoureux. Il la dévorait sans cesse des yeux. Il se trouvait alors au désespoir. Il ne réussissait pas à la voir autant que son cœur le lui réclamait. Un jour, il trouva enfin une idée. Pour éviter d'affronter Kaelo, il demanda de l'aide à un moineau. Il fit ainsi de lui son messager pour confier à Céleste ses pensées. Oh, combien ses yeux la trouvaient jolie. Oh, combien son cœur en était épris. Le dieu du ciel le gardait à distance. Si elle échappait à sa surveillance, il pourrait se retrouver vers midi, lorsque le soleil très haut éblouit. L'animal ailé transmit le message. Céleste, habituellement sage, écouta attentivement l'oiseau et fut émue par ses tendres propos. Elle accepta empressée le rendez-vous, méprisant son père et tout son courroux. Quand le soleil fut tout en haut des cieux, Céleste courut rejoindre le dieu. Ils se cachèrent derrière un nimbus. Tous les deux étaient touchés par Vénus. Ils parlèrent d'amour durant des heures, jusqu'à ce qu'il arrive un grand malheur. Car le dieu du soleil, n'y tenant plus, enlaça Céleste, qui disparut. Comme de la fumée qu'on toucherait, son corps s'évanouit pour se disperser çà et là dans les airs. C'était la fin. Alors l'amant hurla, fou de chagrin. À ses larmes se mêlèrent la pluie, dernier souvenir de sa belle amie. C'est alors que sous ses yeux embués, se fit un phénomène particulier. Car Céleste, faite de gouttes d'eau, laissa dans sa triste fin un cadeau. À sa place, surgit un pont bariolé, constitué de 7 couleurs variées. De l'union de la pluie et du soleil avait jailli le premier arc-en-ciel.